Kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan at panalangin, iyabe tala pu ring makatuking intentions. Para karing kekatamung lay sponsors kaniting misa, Sister Ning Torres, Sister Agnes Canlas, Sister Angela Canlas, Sister Elenita Panlilio, Sister Belina Katigbak, Sister Nida Manalad, Sister Mila Nagit, Sister Monet Gutierrez, Brother Leo and Sister Medi Cortez, Brother Robert Calma and family, Amare et Servire Choir, Boy and Jack Cunanan and family, para pu karing kekatamung mass intentions, kapasalamatan nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, Joey and Nor Turla and family, Adela Di Macali, Hector and Mirna Quizon and family, Ryan and Sel Martinez and family, Anita Carlos, Eduardo and Beneriza Manarang and family, Gilbert and Monet Sanchez and family, Diosdado and Janet Pasial and family, Nelson and Severina Soon and family, Remedios Velasco and family, Ami Gomez, Pineda, Maniti and Aguas family, Charles, Cassandra Borja, para king aldo nang kebaitan Paul Man Mataga, para king special intention nang Ditz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio, Arcel Borja, Reverend Father Adrian Paule, Villamor and Rizalina Tolentino, para king pasalamat nang Veranita Salonga, para king speedy recovery dari Bernardita Quizon, Angel Fajardo, Angelina Lising, Monica De Leon, Jan Richalus Kakapit, Remedy Mateo, para king kaladua dari Domingo Senior, Teresita, Lizel, Erlinda, Domingo Junior, Allen, Fortunato, Asteria, Lita, Alex, Julia, Adriano, Elizabeth, Rosita, Roel, Pepito, Perla, Nestor, Jesus, Maria, Apolonio, Mary Ann, Agustin, Jose, Gelardo, Magdalena, Eufrosinio, Damiana, Diosdado, Maxima, Primo, Giancarlo, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan a misa, panimunan ne ning kekatamung kura paroko, Reberendo Padre Arnie Serrano, at ding bisitang pari. Talakad tamu pu at makiabe magkanta king dalit. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Masayang kapiestan pu kekatamu ngan. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Monica. Kaluguran kung kapatad, mitipun anting pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing pamamatawad ning Ibpa, uling mitmu ya king kamu ampon ganaka. Magkumpisal ku Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing alimbawa da ring kekang banal, saupan na ke sang misulung king banal a pamibiebie. Nung makananu keng migmasusi king kapigaganakan kang nuan a Santa Monica, makanyan mi mu naman sang tukyan alang likat ing pamibiebie mi ing keyang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Nuan ya ing lalaking ating asawang tune maganaka, midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai, ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan ding banuang miraragdag king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam, a mipagkalub karing lalaking atin takut king Ginu, mabandi la man o kalulu, manawa la panamdaman. King sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinanan ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat, ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu. At ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan a pusu, alang akasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu. Ing legua na ning mayap a asawa, king makayayus a pamibale-bale na. Amanu ning Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ibat king kalalaman, daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung ku. Malugud mu sanang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, nung ika tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ning kaya, Ginu, ing mitagan, dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante angga king panyatang ning munag. Manaya ka king Ginu, O Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Iya mismu ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da reng babaing mebalu. Ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu, atin yang anak o apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da kareng sariling pamilya ra. At mabiasang mablas king utang dang lub kareng karelang pengari at apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila, at alang apanaligan metung man ban lumingap keya. Ala yang aliwang asahan, nune mu ing Dios. At aldo at bengi, lalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios, tungkul king kailangan na, at adua na ing keyang kasaupan. Ing mebalu naman magpasasa king pamibiebie mitmung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibiebie. Ninuman e biasang sisikasu kareng sarili nang kamag-anak, lalu na kareng galame ning sarili nang pamilya. Painggulut ne king kasalpantayanan at maigit ya pakarokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para kareng mebalu. Sukat e ya mibaba edad king 60 banua. Mekatamisan ya mu mikiasawa. Sukat babai yang pikabaluan kareng dapat nang mayap, at balu nong inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos a bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king miyaliwang pamanyapat mayap. Amanu ning Ginu. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling lintad mu karing musmus a isip ing lihim mu karing mangabiasa at matenakan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. E melambat kanita, i Jesus minta ya king metung a balen a mayaus Nain. Kayabe no ring keyang alagad ampo ring tutung dakal a tau. Inyang malapit ne king pasbul ning balen, mipaintagun, at inyang akasalubung a libing, ing mete lilibing da, yapin ya ing kabubugtungan nang anak ning metung a babaing mebalu. Marakal la murin ding kabalen na ning mebalu a mekipagnugut. Inyang atangalan ning Jesus ing mebalung kematen, metagkil yang bina kapanandaman, at ngana kaya, "E ka tatangis." Kaybat linapit ya at tela ne ing langkayan, at ding taung mamitbit memandal la. Jesus nganang minyabi, "Baing tau, yuyutus ku keka, mibangun ka." Mibangun ya ing mete at migmula yang migsalita, at binalik neng Jesus kang ima na. Mengatakutan la e makanyan-kanyan ding sabla, at ngarang pinuri king Dios, "Linto ya busal tamu ing metung maulang propeta. Delawan ne ning Dios ing keyang balen ban iligtas ne." At ing balita tungkul kaya mikalat king mabilug a Judea at karing lugal a makapadurut Judea. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekongan. Mebigla ku pu. Ngeni pung aldong iti pagmasusyan taya ing kapiesta nang Santa Monica, ne pu. Metung pu karing bage a siguradu tamu tungkul keng bie nang Santa Monica, yapin ya ing ima nang San Agustin, ne pu. At balu tamu pu, e pu maligwa ing maging ima, ne pu. Bakit pu? Kasi pu, keng kekang paging ima, ne pu, dakal a sabi ring tau, ne? Potang e ya meging mayap pamibie-bie ing kekang anak, siguradung sabian da, kasalanan na ning ima, ne pu. Pota pung atin lang atatsa keng kekang asawa, sabian da e ka mayap a asawa, ne pu. O pota pung e meging masanting ing pamiyabe yu, siguradung sabian da atin yang problema o atin yang kasalanan ken ing asawa, ing asawang babai, ne pu. Anya pin pu, dakal a bage ing kekang pigagap, pera pa kareta reng pigagap na ning aldo-aldo pamibie-bie, pamag-budget, lalu na pu ngening panaun tamu, ne pu. Anya pin pu, siguru deting bage ngareni, lingasngas da la naman i Santa Monica king keyang pamibie-bie. Pero pu, libutad da reting dakal a lingasngas, dakal a problema king bie nang Santa Monica, metung pu ing akit tamu, ing e na kelingwan Santa Monica, yapin pu ing bie spiritual. E mu ning kayang sarili, nune ning kayang anak, ampo pa ning kayang asawa. Pengadi nang Santa Monica na sana, ne pu, ing kayang anak mipakayap ya, makanta mu rin ing kayang asawa. At siguru pu, dapat ita ing metung a bage e tamu kakalingwan, ne pu. Neng kai pu ngeni kasi, king karakal tamu pigagap, ne pu. Neng kai, babanten tamu ing presyu na ning gas, babanten tamu ing presyu na ning abias. Ngeni pu, babanten tamu pati ing presyu na ning asin, ne pu. Uling mitatas ing e gana-gana, ne pu. Ing kutang, ne pu, didinan tamu pa pung pansin ing bie spiritual tamu. Ampo pa ing bie spiritual da deng pamilya tamu. Do we even pray for the spiritual life of the people whom we love. Ne pu, neng kayi pu kasi, kukutang tamu, ot mipakanyan ya ing anak ku, ot mipakanyan ya ing asawa ku, ot mipakanyan ya ining taung kaluguran ku. Pero neng kayi, ing akakalingwan tamu, pangadi tamu, ing ila sana milapit la king Apung Ginu. Ne pu. Ita pu ing metung karing bage a e na kelingwan Santa Monica. Nung mipalapit ya ing anak na at ning asawa na king Apung Ginu, buri nang sabian, itang aliwa kanta, tuki na. Ne pu. Mipakayap la, uli na ning balu na, nung malapit ka king Apung Ginu, malapit ka king grasya na ning Dios. Anya pin pu, siguru ita ing metung a panagkat na kekatamu ning kapiesta nang Santa Monica. Ing sana balu tayang dinan pansin ing bie espiritual, lalu na retang taung makalapit kekatamu, retang taung kaluguran tamu. If we love the person, we should pray that they should be close to the Lord. Pangadwa pung bage a siguradu tamu mu naman kang Santa Monica, siyempre pu, ring tanyag nang luang Santa Monica. Dakal a lua ing linwal kang Santa Monica, pauli na ning kayang anak, ampo pa ning kayang asawa. Ne pu, balu tamu ngan pu yan. Ne pu, that she cried endless tears for her son and her husband, to convert her son, ban kanta magbayu ya ing kayang anak. Anya pin pu, mumuna sigurung o kadwa sigurung bage a dapat lawen tamu kang Santa Monica, e tamu kagad susuku. Ne pu. Wag kagad susuku. Ding aliwang tau, ditak a tangis, e no bisa. Ne pu. Ngeni pung panaun tamu, ring egana-ganang tau, mabilis lang susuku. Ne pu. Mamatras lang tambing, potang ating kasakitan, potang ating lua, e la bisa. Pero pu i Santa Monica, ing papalto na kekatamu, nanu pu, neng kai, deng kekang lua, ilang magdilig ban keta, mamungang mayap itang kekang gagagan. Anya pin pu, siguru, itang tepangan a lub, itang tindi na ning kekang pag-asa a e mamamatda. Ne pu. King kekatamu pung ebanghelyu ngening aldong ini, anya pu kanung ikit neng Jesus ining babaing mebalu, metagkil ya kapanandaman. Ne pu. Anya pin pu, dapat e tamu milalako pag-asa. Uling balu tamu ing Dios lalo na katamu. Anya itang kekatamung lungkut, ing kekatamung lumbe, ing kasakitan a dadalanan tamu, e ngan sayang yan, uling balu na ning Apung Ginu. At uling balu na ning Apung Ginu, mamunga at mamunga yan. Kailangan mu biasa tamung maninaya. Kailangan mu e tamu milalako pag-asa. Bandang talwi, ne pu, katlu, sigurung dapat tamung lawen kang Santa Monica, e mu ding lua. Balu nang Santa Monica nung kaninu ya ginaga. Neng kai pu itamu, sasaingsing tamu kareng dakal a tau, ne pu. O, neng kai, nung kani-kaninu tamu lalapit, potang itamu mamublema tamu. O, anya pin pu neng kai, retang lalapitan tamu, imbes na makasaup la, neng kai, makadagdag la mu keng problema. O, neng kai, imbes na saupan da ka, imarites da ka pa. Ne pu. Anya pin pu, yan ing sasabian nang Santa Monica. Tuturu na katamung Santa Monica na ing dapat pangisnawan tamu kareng kekatamung kasakitan, kareng kekatamung lua, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Ne pu. Mumunang dili a dapat tamung puntalan. Potang kakabayatnan tamu. Potang ating lua a lulual karing mata tamu. Yapin ya ing Ginu. E mu yan naman ing panagkat na kekatamu. Lumapit ko kanaku, ikayung sablang kakabayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Come to me, all of you who are burdened, and I will give you rest. At iyan palage ku ing e na kelingwan Santa Monica. Menalig ya karing amanu na ning Apung Ginu. Anya e gana-ganang lua, e gana-ganang saingsing, e gana-ganang problema, i Santa Monica minta ya king Ginu. At uli na niti, ikit na ing kaganapan da ding pakibat na ning Apung Ginu. Nya pin pu sabi ku, lawen ye pu ne, pekasanting-santing ye ing karu nang Santa Monica. Lawen ye pu itang karkarinan nang San Agustin ne. Sabi ku makanyan, rugo ne. Pero pu, remember, the crowning glory of Saint Monica is not herself, but Saint Augustine. Ne pu, ing tula na ampong saya nang Santa Monica, aliwa ya ing meging santa ya. Ing mipabanalan ya ing anak na. E mu pu, sabi nang Santa Monica kang San Agustin, potang mate ku, ngana, ing katawan ku, yugse me gang nukarin. Nganang makanyan kang San Agustin. Pero balang misa mu, tandanan mu ku. Ita mu, matula na ku. Anya pin pu, tandanan tamu, the joy and the glory of Saint Monica is not because she became holy herself or that she became a saint herself. The joy and glory of Saint Monica is because she brought her son closer to the Lord. And because of that, uli na pu nita, ya ing midala king ligaya banua kang Santa Monica. Amen. Ipasyag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Linasa la upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya king impyerno. Sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Banal a Iglesia Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Kang Santa Monica, abibitasa tamu ing alang sukad a kasaplalan a darala da ring pengari, potang panalangin da la ding karelang anak, ban lalung mipatatag ing kayapan da, at lalu lang magbalik lub king Dios, potang mikasala la. Kang Santa Monica, ipaganaka ta sana ing kasaplalan ning panalangin ding pengari, babai at lalaki. King balang kayadwanan, pasaup tamu king Indu nang San Agustin, nga tamung maligapu, Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ulitan taya pu. Para karing sablang mitagulaling karing sarili lang king Dios, ban saupan na lang maging tapat karing karelang pangaku. Manalangin tamu king Ginu. Para king kapayapan karing bansa, ban ing Dios ilako na king yatu ing bayolensya at bustan na katamung sumuyu kaya king kalayan. Manalangin tamu king Ginu. Para karing matuang magdusa, pauli ning pangainiban king bie ampon sakit, ban mantinyan mi la kapamilatan ning pamanlingap mi. Manalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngan makatipun keti, ban ing Dios turuanan na katamung gumamit masalese karing mangayap a bage binie na kekatamu, ban lalu da katamung alapit keya, at karin alang anggang kanuanan a keyang pengaku. Manalangin tamu king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Dios, ipamilatan no sanang maligayang Santa Monica ding sablang panalangin mi, lalung-lalu na ing kayaduanan da ding sablang pengaring makatagun ngeni king kabanalan da ring anak da, king pamandatila ra king kayapan at kabanalan, at king pamagbalik da lub ding anak a malilili. Deti ngang panalangin, kapamilatan nang Santa Monica, daraun mi la keka, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Dios a Ibpa mi, yayampang mi la keka iting banal mung altar, deting ain mi, bilang kapagmasusyan king kapiestan nang Santa Monica. Ipanigapu mi king kekang pakalulu, ing makaligaya la sang e mu nanu keka, at apakiabutan da para kekami ing maglapo mung grasya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu, at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king makapagmulalang kasalpantayanan da ring kekang banal, pagkaluban meng panibayung sikanan ing kekang banal a Iglesia, at kekami naman yampang mula ring mangatibe katunayan ning lugud mu. Antimurin, ban migampanan la ring misteryu ning kaligtasan, gigisingan mu ke kapanamdaman king kapamilatan ning mangasampat dang alimbawa, at mabibili king lalam dang pamamilatan king arapan mu. Uli nita, O Ginu, ikami man papasyag mi ing kasalpantayanan mi keka, at kambe da ring sablang anghel ampong banal, pupurian da ka at pasalamatan, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan, matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi ing pagkalub mu la at pabanalan king kekang Espiritu, deting ain a daralan ming daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryu. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing mangaligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kasalpantayanan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain ning kekang Santa Iglesia, at kilalanan mi ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, bilian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang Santa Monica at San Agustin, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a Santa Iglesia mung kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang alipan i Francesco, ing Papa mi, ning kekaming obispo i Pasiano at Florentino, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at ing mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, ding sablang keka mematula at memuna keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, anung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu, king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. Bilang mikakapatad, idake taya pu ing kapayapan king balang metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kaluguran kung kapatad i Kristo, a parati tamung kayabe at kayantabe karing kekatamung pamanangis. At iya mu naman ing makibat karing sablang panalangin tamu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. kapatad, kamag-anak at kasiping bale. Nuan kabayat ing pagmut, maging bayanan king pagmut. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu, pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, deti sanang banal a misteryu a gagampanan mi king kapigaganakan karing kekang banal, ipanabang na kekami ing alang anggang kaligtasan at kapayapan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pa pu saguli para kareng mapilan a maulagang announcements, ne. Siyempre pu, munang dili pasalamatan tala pa pu reng kekatamung minantabe ampong sinaup at dinatang kapatad a pari ngening aldo iti. At masaya ku pung akayabe kong pasibayu, uling keng mengalabas a banua, alus aku mu pu, ne. At dakal pu salamat kang Among Angel, wa pin pala, ne. Oo, ita pin gayak nang San Agustin, makanyan ya mu, ne. Kaybat i Santa Monica, makanyan ya. Uling keng kagulutan ning tagumpe nang San Agustin, ya pin i Monica, nya yang parangalan tamu. Keng gulut da reng tagumpe da reng anak, ya pin la reng ima ampon tatang. So, salamat keng reflection, Apung Angel. Sabi na pu, e makasadya, e. At den pung seminary fathers, siguru uling malapit la keni, palagi la pung makasuporta keni, pero blessing ya pu na makalapit ta seminaryo, uling miyabuban tamu king grasya ning beluan at tenakan da ring kapatad tamung, deng kapatad kung pari king seminaryo. Ever since pu, ne, deng seminary fathers very supportive la king parokya tamu, kaluguran deng Mexico, ne. Anya ing kekatamu pung kabalen keni, makadestinu ya pu king seminaryo, i Apung AJ Cruz. Marakal pu karela kila seminaryo, ing pung kekatamung main celebrant, i Apung Dan Baul, ya pung ekonom. Ya pung mamahala king pamipakalap kualta para ayayus da ing seminaryo, ampo ing gastusin seminaryo nya. Sana maging supportive tamu king seminaryo at kang Among Dan. Okay. Kaybat pu reng adua nang classmates ning kekatamung parish vicar, i Father Edgar, ampo pu i Father Jeje, meging guest priest tala pu keng mengalabas a nobena. Kambe na pung Among Aljim Tuason, palagi ya naman pung sasaup parokya tamu, ne? At ita pung classmate kung pekamasanting dili kekami, ne? E ne kakalingwan ing parokya tamu, ne? I Among Alfred David pu. At siyempre pu, bayu ku pa dintang keni, makanyan ya naman lugud king Mexico, ing palagi tamung kayantabe, i Apung Mon Torres. At dakal pu salamat keng kekatang PPC, panimunan nang Atching Bel, para keng planning karing piyesta tamu, kambe na pu ning PFC, panimunan di Brother Chris at Sister Rona Gomez. Palakpakan tala naman. Den pung lay sponsors tamu kaniting aldo iti, uling ala ta naman pung piyesta committee, ne, dakal a salamat king saup, Sister Ning Torres, Sister Agnes Canlas, Sister Angela Canlas, Sister Elenita Panlilio, Sister Belina Katigbak, Sister Nida Manalad, Sister Mila Nagit, Sister Monet Gutierrez, Amare et Servire Choir, Brother Leo at Sister Medi Cortez, Brother Robert Calma and family, Brother Ronel Gonzalez and family, at Boy and Jack Cunanan and family. At kareng pung mig-serve tamu ngeni, ne, deng kekatang EMDC, reng ushers tamu, LECCOM, deng altar servers, at siyempre pu reng choir. Thank you very much. Palakpakan tala pu. At siyempre pu reng palaging mag-cover keng kekatang misa, deng kekatang SOCCOM. Palakpakan tala reng SOCCOM. At pota pung gatpanapun yang iladwa la ring misa tamu king aldo iti, 5:30 PM ya, panimunan ne pu ning kekatang parish vicar, i Father Fiel Louis Pareja. Kaybat na pu ning misa pota, tuki ya pu ing prosisyun. Anya bang ya pung masaya ing kekatang prosisyun, magdala kong sarili-sarili yung kandila. O, magdala ko pung adwa, bang pakibalak ya pa pu itang aliwang bisang magprosisyun, pota e mekadalang kandila na. Okay? At kekayu ngan pung mekisanmetung, tinagun at sinimba king abak a iti, king kekatamung selebrasyun king piyesta nang Apung Monica, dakal pung salamat kekayu ngan. Ngeni pu, metalang panalangin ding sablang indu, kalupa nang Santa Monica. O Ibpa ming malugud, nung makananu neng bibiayan ning metung a indu ring keyang anak, makanyan mi ya naman sanang antabayanan ing kekang banal a iglesia. Bendisyunan mu reting indu, ban kanita mikasikanan la anting tune Kristiano. Karing panalangin na sanang Santa Monica, mabiasa la king bie ra anting indu at asawa. Ipagkalub mu naman sa, ipagkalub mu naman na ikaming anak ra, galangan mi la king mitmung kapakumbaban. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume kayu at kalupa nang Santa Monica, idaun talang parati king Ginu ding sablang kayaduanan tamu. Viva Santa Monica! Viva Santa Monica! Viva Santa Monica!